quelque part en mai 68. Vous les connaissez, les filles, hein, vous les connaissez. Elles vous mènent en bateau, vous mènent par le bout du nez, vers des endroits qui n'ont jamais existé et qui attisent votre curiosité. Vous les connaissez, les filles, capitaines d'un bateau ivre, Ophélie dans la Val des rivières, se cognant la tête aux roches blanches du Rhin, un air de petite fille désemparée, une Loreley sur son rocher, qui allume avec finesse quelques Anglais, ivres de chardonnay, une élégante du 18e, une étudiante de 68, un drapeau Viet Cong perché sur les épaules d'un métallo de Longwy, qui a fait le chemin en stop et qui brandit un mégaphone. Aux usines Wonder, c'est la reprise du travail, et sous le regard attendri du général de Gaulle, un stalinien de la CGT siffle la fin de la récré, explique qu'il faut reprendre le boulot, que trop de liberté c'est pas bon pour les prolos. Et la jeune ouvrière en blouse blanche disparaît en noir et blanc. Journaliste, photographe, immortalise la scène. Appareil photo Kodak, magnéto Nagra. C'est un feu d'artifice, de sons, d'images, de slogans. Et la société se regarde mourir dans son propre miroir. On épuise les ressources du langage. On digère les musiques de papa. On célèbre l'esprit du vin. Et on cherche encore le coupable. L'homme, peut-être. L'humanité, certainement présumée innocente d'avoir inventé ce truc. La poésie. Ce regard porté sur nous-mêmes, qui fait que nous ne savons pas qui nous sommes, nous autres les hommes, hommes ou femmes, enfants perdus dans les rues, alors nous cherchons qui nous ne sommes pas. On fait la somme des mots, les mots nous assomment, nous sommons les mots, de nous parler à l'oreille, de vibrer dans nos moelles épinières, de trembler dans nos ventres, de remonter jusqu'au cerveau, de frémir dans notre sexe. C'est beau comme un sourire qui dure longtemps après que le souvenir s'est éteint. Longtemps après. Mon âme qui souffre, mon âme qui souffle, mon souffle qui perd mon âme, ma bouche comme un lance-flamme, les dragons de l'enfance, ces mots qui s'enfoncent, mes colonnes vertébrales, ces amours enfantines qui vous sont une carrière, un curriculum vitae, une biographie inventée, un poète en équilibre sur la langue crayeuse des falaises. Il en faudrait peu pour que les faiblesses de la vie prennent mot. Nous cherchons qui nous ne sommes pas, un éboulement de terrain, la conscience largement racontée de quelques terriens, la nappe phréatique des chansons, une géographie si particulière. Sur les murs montent les lierres, durent les ruines des temps d'avant. C'est la poésie, et l'on cherche encore le coupable. L'humanité présumée innocente, il aura fallu quelques aveux obtenus sous la torture, la gégène des jours de tous les jours, les bouquins qui sortent tous les jours, les rotatifs qui n'en finissent pas de tourner, leur rythme, leur musique, leur mesure, cette encre, ce papier qui dégueule des sucs, des colonnes vertébrales comme point levé, pendant que l'humanité cherche encore le coupable, présumé innocent, à l'intérieur même de son corps, ces histoires qui racontent les histoires, courants électriques dans les muscles d'un homme, une musculature pour un peu de prose, une lymphe blanche pour un peu de poésie, vise à raconter, censure qui s'enferme, ventre ferme des femmes aux petits seins, et nous cherchons qui nous ne sommes pas, terres inconnues, imaginaire géographique. Pendant qu'au bout du comptoir, Christophe Colomb découvre l'Amérique et n'en revient pas, reprend un picombière effrayé de la poésie qui lui murmure à l'oreille la gégène des jours de tous les jours, la langue crayeuse des falaises, la nappe phréatique des chansons, les humanités simples comme bonjour, les rêves usés, le vol des hirondelles perchées sur des réalités fatiguées de tout, le soleil en rouge et noir et qui coule en larmes de crocodile, chemin mené au présent, jeu de cartes d'âmes immobiles, la nuit qui oublie mon récit. Nous cherchons qui nous ne sommes pas, une musculature pour un peu de littérature, la prononciation des presqu'îles. Merci.